आकाशवाणी इम्फाल नयनी देवी पाव पाजरी अहनबद मरु ओइबा पाव मणिपुरदा अनौब बीजेपी सरकार की मुख्यमंत्री कनाना ओइगदगे हाइबदु दोलगी सेंट्रल ऑब्जर्वर सिंगना लेपकनी चाही 12 13 फावद लेबा अंगांगसिंगदा कोविड-19 की वैक्सीन कापा हयेंगदगी हौरगनी मपाल थौरम मंत्री डॉक्टर एस जयशंकरना यूक्रेन हुजिक ओइरिबा फिबमगी मतंगदा ngasi संसद वा nganggani amasung Russia amasung Ukraine gi marakta ngasi manga suba round gi wari sanaragani Laibak asida hujik oiriba COVID-19 ki phibam yenglaga tabiribe singna laichat asidagi ngakthoknaba makhagi niyam singasi ngakna chatpinaba haijari vaccine kapa yaraba mipum khudimak suksoi soidana vaccine kapthokpiyu face mask sopiyu social distancing sungsoi soidana ngakpiyu amadi khutsa singna hamdokpiyu maimit singna tathokpiyu hujik mapung oiba paw केंद्र की सेल थुम मंत्री निर्मला सीतारमण बु मणिपुर की बीजेपी लेजिस्लेचर पार्टी की लुचिंग बखन अनबा सेंट्रल ऑब्जर्वर ओइना अदुगा केंद्र की आइन मंत्री किरेन रिजिजू बुना को ऑब्जर्वर ओइना बीजेपी की पार्लियामेंटरी बोर्ड ना हापख्रे मणिपुरदा अनौब सरकार की मुख्यमंत्री कनाना ओइगदगे हाइबदु सेंट्रल ऑब्जर्वर सिंग असिना लेपकनी 13 सुब मणिपुर विधान सभा की मतम था असिगी 18 लोइरगदबना मसिगी ममांगदा अनौब सरकार सेंगबनी निंगसिंगबे याय तांकक अनि थोकना हंदक पांगथोकिबा मणिपुर विधान सभा की मिखलदा बीजेपी ना सीट 53 फंगदुना एब्सोल्यूट मेजॉरिटी ओइखिबनी ट्रिब्यून योंगचाकी राइज थाकी योंगचाकी मतंगदा नुमिन इनी जथगदबा राइज थाकी वर्कशॉप कम एग्जिबिशन अमा ngasi लम्फेल पाता लैबा ICAR रिसर्च कॉम्प्लेक्स ता पांगथोकनी मसी एसोसिएशन फॉर प्रोटेक्शन एंड प्रमोशन ऑफ ट्रिब्यून सिनबनी थौरम असिदा अखंग अहे कयाना वांगांगली असम विधान सभा की बजेट मिफम ngarang हौख्रे ngarang अहोब नुमिता राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखीना वांगांगबदा हाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना अवांग नोपोलमदम्बु चौखटपगी अनौब इंजिन ओइना सेमगतनबा मिशनना असम सरकार दा सु चाउना पुंगिंग थौगतली राज्यपालना सभा की सदस्य खुदिंगमक्ता राज्य असि हिरम खुदिंगमक्ता मांगजिल थाना चौखट हन्नबा होननबा अपील तौखी महांगना हाई वर्ल्ड बैंक की सेंथंग मखादा पाइखटकदबा असम इंटीग्रेटेड रिवर बेसिन मैनेजमेंट प्रोग्राम ब्रह्मपुत्र तुरेल की खनगतलबा मफम सिंगदा पाइखटलगनी राज्य असिदा क्लास 3 अमसुंग 4 ग्रेड की पोस्ट 19 हेना लौबगी थबक रिक्रूटमेंट बोर्ड ना हौरगनी राज्य असिगी तोंगान तोंगान मफम सिंगदा लुपा लाख 15 चंगना मॉडल आंगनवाड़ी सेंटर लिसिंग अमा सानबा सेनफम काइथोकले चाही 12 13 फावद लेबा अंगांगसिंगदा कोविड-19 की वैक्सीन कापा हयेंगदगी हौरगनी इंग्लिश 2009 ना 2010 फावद पोकपा अंगांगसिंगदा वैक्सीन असि कापा यारगनी हक्सेल मंत्री मनसुख मंदाबियाना लेबाक असिगी अंगांगसिंग अमसुंग चाही 60 की मथक्ता लेरबा मियोइसिंग सुंगसोय सोयदना वैक्सीन कापथोकनबा हाइरी ट्विटर दा थागत पगवारोल अमदा श्री मंदाबियाना हाई अंगांगसिंग असोय अंगाम यावदबा हाइबसी लेबाक असि असोय अंगाम लेत्रे हाइबनी चाही 12 13 फावगी अंगांगसिंग हयेंगदगी कोविड वैक्सीन कापा यारगनी हाइना महाकना नुंगाइबा फोंदोखी आकाशवाणी पाउमिना हाई केंद्रना वैज्ञानिक सिंगा खनरबा मतुंगदा चाही कांगलुप असिगे अंगांगसिंग हयेंगदगी कोविड-19 की वैक्सीन कापलगनी हाइना ngarang लाउथोखिबनी अंगांगसिंग असिदा कापवदौरिबा वैक्सीन असि हैदराबाद लेबा बायोलॉजिकल एडवांस न पुथोकबा कोर्बेवैक्स हिदाकनी कोविड-19 की वैक्सीन कापगी खोंजंग असिदा चाही 13 मथक्के अंगांगसिंगदी हानन वैक्सीन कापा हौख्रबनी मरक असिदा सरकारना चाही 60 मथक्की अतोपा लैना लेबा मियोइसिंग खक्तमा कोविड-19 की प्रिकॉशन डोज कापलंबा दु हयेंगदगी चाही 60 सुरबा मियोइ खुदिमक प्रिकॉशन डोज कापा यारगनी हाइरी
Laibak sinba thungna chathariba COVID vaccine kapagi khongjangda hojik phawada vaccine dose koti chama marifu lak nifu ena kapkhre haksel mantralay gi pauna hai ngarang khakta da vaccine dose lak tarama pan lising humphumari ena kapki hawkhiba pungkun mari da laina sinna naba mioi lising mari ena naba pakki bagaloina na naba phabagi changcha da marfudrani pandas mik taret ani yaure hojik phawada phagalakhiba apunma masing koti mari lakun mari lising ni phutaruk hele hawkhiba pungkun mari da COVID ke anoba case lising ani na thengnakhi hojik laibak aside active case lising kunthau hundoi jama pantara taret leiri hairiba matam aside mioi marfudra taret laina sidagi leikhide nongmada positive oibegi changchada sinodasmik ahum taret oiri aduga sayolgi oina positive oibegi changchada sinodasmik mari tarukni tabiriba pawase akasbani phaldagini Mapan Thauram Mantri Dr. S. J. Sankarna Ukraine da hujik oiriba phibangwi matangda sangsat ki sabha ani maktanga si mahagi warul pigani ngaksel Mantri Rajnath Singh na su sabha ani maki miphamda tha asigi mapanda soibadegi missile kap bagi matangda wangangani hawkhiba yumchaka janubida technical ki asoiba leibadegi missile ama Pakistan lomda kapki sarkarna thaudok adubo hakjinna lawbaga loinana awangba takta tijinaba khangan khrabani Lok Sabha da ngasi lisingani kuni thoi kulhumdogi railway mantralay gi demand for grants khanaduna vote launagani Tripura da scheduled tribe ki list ta kanglup khara yawanabagi matangda the constitution scheduled tribes order amendment bill lising ani kuni thoi puthokani Raja Sabhadana Development of Northeastern Region Mantralay gi matangda khananainagani amasung the Constitution Scheduled Caste and Scheduled Tribes Order Amendment Bill lising ani kuni thoi su puthokani Sangsat ki mipham yausangi suti oibana maram oiduna tha asigi tara tare amasung tara nipan da mipham leiroi wafam asi Raja Sabha ki chairman M Venkaiah Naidu ngarang lauthokhibani Lok Sabha da ngarang Jammu Kashmir Appropriation Bill lising ani kuni thoi amasung Jammu Kashmir Appropriation number 2 Bill lising ani kuni thoi pass tawki Russia amasung Ukraine gi marakta ngasi manga suba round gi wari sanaragani laibak ani nangarang suwari sanakhi adumoina Ukraine gi kip amasung tongan ba sar singda Russia gi military operation singdi makha chathari video conferencing gi khutangda ngarang laibak ani gi marakta wari sanakhiba aduda awang bataki official ke yawkhi wari sanaba du pung kaya chumna chatharba tungda ngasi amuk hana makha chathanaba lemna kibani hawkhiba numit kharani asida laibak ani gi marakta yasinabagi phibam lakpa uri wari sanabada yauriba nakal ani gi mioi singna santi lan lepa amasung khudakta lanmi handukna ba yauna tongan ba wafam kaya khanagani Selthru Mantri Nirmala Sitaramanna hairi Jammu Kashmir da thabak phangdabagi chang hanthare Center for Monitoring Indian Economy CMIE gi paupalladuna Srimati Sitaramanna hai English ngani tara tarukta thabak phangdabagi chang chada kun oiramba adu mamang thaloi silakpada chada tara humdoi dasmik anida hanthare Lok Sabha da ngarang mantri na hai laibak asida punamangnai ikai khumnaba sangbidan ama lairiba sigi mathakta Pradhan Mantri ani symbol ani amasung sangbidan ani leiba yaroi mahangna hai articles ahum humphura lokthokhibaga loinana Jammu Kashmir dagi michang mikhai naibagi ain lokthokre mahangna hai Jal Jeevan Mission gi makhada chahi sigi August phawbada Jammu Kashmir gi yumthong khuding makta thaknaba aphaba ising phanghallagani Srimati Sitaramanna hai lamdam asigi naha singda thabak phanghanaba honaba haibasi sarkagi khwaidagi maru oiba pandamni masi phangnabagi damak jaihi asida akanba thabak paikatkani haina mantri na phongdoki Rural Development amasung Panchayati Raj Mantri Giriraj Singhana hairi laibak asigi miyamna athuba matamda magi lolda ibalamgi pata phanglagani mahakna hai Land Resources Bibhagna mathang thadagi multilingual software sijanaba hauragani New Delhi da ngarang Land Governance Reforms ki matangda e-book ama phongbagi thoramda mantri na wapam asi phongdokhibani Loisilakpada COVID-19 dagi ngak thoknaba vaccine kapthokpa face mask sopa phutaruk lapna lailaiba khutsama di mai mitaru tanana thamba haiba asamba thong sing asi ngakna chatpinaba amu ana ningsingjari aroiba da maruiba pau amu ana Manipur da anauba BJP sarkar gi mukhyamantri kanana oigadagi haibadu dolgi central observer singna lepkani
Chahi Taranithoi Taramari Pawada Leba Ngangsingda COVID-19 vaccine kapa ahengdagi hauragani. Mapal Thauram Mantri Dr. S. J. Shankarna Ukraine da hujik oiriba phibangmi matangda ngasi sangsata wa ngangani amasung Russia amasung Ukraine gi marakta ngasi manga suba round gi wari sanaragani Paulo Jare.